hiljaks niimoodi minutiga siit. Nii, parem üks pikk, läheb vasakulli. Parem üks pikk? See pikk, tundub, et siit täiega läbi vajutas, et sa kiirendan nii suurt hoogu sisse. Siit istub vasakulli üle ja siis läheb parem üks kaks kohe. Parem 2, 50 parem 2, 50 parem 3, 50 parem 4, 50 parem 5, 50 parem 6, 50 parem 7, 50 parem 8, 50 parem 9, 50 parem 10, 50 parem 11, 50 parem 12, 50 parem 13, 50 parem 14, 50 parem 15, 50 parem 16, 50 parem 17, 50 parem 18, 50 parem 19, 50 parem 20, 50 parem 21, 50 parem 22, 50 parem 23, 50 parem 24, 50 parem 25, 50 parem 26, 50 parem 27, 50 parem 28, 50 parem 29, 50 parem 30, 50 parem 31, 50 parem 32, 50 parem 33, 50 parem 34, 50 parem 35, 50 parem 36, 50 parem 37, 50 parem 38, 50 parem 39, 50 parem 40, 50 parem 41, 50 parem 42, 50 parem 43, 50 parem 44, 50 parem 45, 50 parem 46, 50 parem 47, 50 par
ei olnud meie eest ja ühesõnaga saanud. Jaa, aga nägid keegi, kui tema sõnud.